Tere kõigile! Järjekordne nädal on möödas ja väga hea on rääkida praegu Brüsselis jahedast konditsioneeritud toast. Õues on ligi 30 kraadi sooja, inimesed istuvad välikohvikutes ja paistab, et pandeemia on Brüsselist seekord lahkunud. Võib-olla mõned maskid linnapildist tuletavad meelde, et päriselt see oht veel möödas ei ole. Aga selle nädala teemadeks olid väga palju just teemad seotud reisimisega. Mis seal salata, pidin korduvalt kolleegidele selgitama, miks ei olnud Eestit nende esimese 7 riigi seas, kes võtsid kasutusele digitõendi. Oleme ju pidanud ennast digihiiglaseks, edukaks digiriigiks ja muidugi ei saada aru, miks me ei olnud seekord esimeste seas. Digitõendile antakse viimast liffi, täies ulatuses peaks ta hakkama tööle 1. juulist, aga loomulikult tekitab ta ka täiendavaid küsimusi. Ja viimasel nädalal on väga palju räägitud Soomest. Ja on räägitud ka selles võtmes, kas Schengeni süsteemi peaks muutma. Sest olgem ausad, alates sellest hetkest, kui Schengen kokku varises eelmise aasta märtsis pandeemia alguses, ei ole vaba liikumine Euroopa Liidus veel täielikult taastunud. Jah, riikidel on õigus esitada täiendavaid nõudeid ja täiendavaid tingimusi nende riiki sisenemisel, kui on tegemist julgeolekuga, rahvatervisega, selliste oluliste teemadega. Aga Soome tänasest käitumisest ei saada praktiliselt enam üldse aru. Miks ei ava Soome piire teistele riikidele ja miks ta lubab lennuliiklust Eestiga, aga ei luba laevaliiklust Eestiga? Samas tuleb aru saada, et komisjon võib küll rääkida, mõjutada, veenda. Komisjoni käed on mõnes mõttes seotud. Jah, võib algatada ka rikkumismenetluse, mille tulemus tuleb võib-olla paari aasta pärast, võib-olla kohtulahendiga, aga see kõik võtab aega. Nii et mida ma soovitaksin praegu Eesti valitsusele? Ma soovitaksin väga tihedalt ja kogu aeg rääkida oma Soome kolleegidega, kõigil tasanditel, alustades peaministrist ja lõpetades ametnike tasandiga. Ja parlament pakib kohvrit. Järgmisel nädalal toimub meie plenaaristung Strasbourgis, tekitas väga palju paksu verd, kas me peaksime sinna praegu minema, kõik parlamendisaadikud ja abistav tehniline, administratiivtehniline personal. President ei kuulanud proteste. Euroopa Parlamendi president Sassoli otsustas, et Strasbourgi tuleb minna. Plenaaristung tuleb Strasbourgis, nii et järgmisel nädalal räägin juba sellest, milline on elu Strasbourgis aasta pärast seda, kui ma seal viimati käisin. Ma soovin kõigile ilusat nädalavahetust, olge terved ja uute kohtumisteni!